Bonswar zot tou, nou konmans bilten avek bann pwen prensipal ki pe domin laktyalite tanto. Dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon i kontinyen avek son bann rankont konsiltatif avek son bann partner. Ozordi, in zwenn diferan medya pour diskit propozisyon pour amann lalwa eleksyon ek lalwa parti politik. En group zanfan lekol ti lo trotwar laveni Bois de Rose bomaten pour denons labi ek trafik drog ilegal e pour sansibiliz dimoun lo sa fleo. En aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal kont Labi e Trafik Drog. Konsey Nasyonal Lazenes, an kolaborasyon avek de group zenn enternasyonal ki baze Sesel, in lans en konkour konpozisyon ki baze lo drog. Osi dan bilten, Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa lo kreasyon en sel board ki pou resevwar laplikasyon pour bann benefis lo baz envalidite kot Lazans Proteksyon Sosyal ek Fon Pansyon. Bilten an detay aprezan. Komisyon Elektoral in ozordi rankontre avek reprezantan diferan medya pour met zot azour lo bann lamannman ki zot pe propoze dan lalwa eleksyon. Sa i form parti en seri konsiltasyon ki zot pe fer avek zot bann partner lo sa bann lamannman. Zot in zwenn avek bann parti politik boner sa semenn e Komisyon Elektoral i dir ki medya i enn son bann partner kle dan prosesis eleksyon. Dan sa rankont, ti annan reprezantan sorti dan bann medya dan pei, SBC, Telesesel, Zournal Nasyon, Seychelles Today, Seychelles News Agency e Komisyon Medya. Sa i kontinyasyon en miting konsiltatif ki Komisyon Elektoral pe fer lo bann lamannman ki'n propoze dan lalwa eleksyon ek lalwa parti politik, pour ki son bann partner i okouran sa bann lamannman e kapab donn zot lopinyon e fer sizesyon lo sa bann lamannman. Chairman Board Komisyon Elektoral, Danny Lucas, i dir medya i en partner enportan dan sa prosesis, akoz se zot ki edik e donn lenformasyon piblik lo bann diferan prosedir eleksyon, e i enportan ki bann konsern i ganny adrese. Zot ki annan bann konsern, zot ki annan bann proposals lo ki mannyer nou kapab fer sa eleksyon mars byen lo nivo medyatik. E bann fasilite ki petet zot ti ava anvi gannyen. Kot headquarters, ler bann rezilta ti pe antre, nou ti annan bann konsern ki ti ganny eksprimen par medya lo lefe ki nou ti annan bann stasyon kot bann rezilta ti pe sorti e ti pe tonm lo social media avan ler ki bann reprezantan lapres ti pe ganny akse avek, ok? So, sa i bann keksoz ki nou'n met antet, e bann keksoz ki nou le ekout zot pwennvi lo la. Nou ozordi, medya, i byen pour nou konnen kwa sa bann lamannman ki nou kapab zwe nou rol pour sansibiliz dimoun en pe plis dan sa prosesis eleksyon, sansibiliz zot lo kwa zot bann devwar, zot responsabilite, tout an prenan kont sa bann nouvo lamannman ki'n ganny fer. Mwan, mon krwar pour dir i vreman enportan ki zot zwenn nou konman medya pour kapab osi pas bann lenformasyon avek manm piblik deor lo sa bann lamannman ki pe ganny propoze. Bokou keksoz ki petet nou osi, nou konman bann manm medya, nou pe aprann la, e sa pou fasilit nou kominik sa bann lamannman ki pe ganny propoze avek manm piblik. Parmi bann rekomandasyon i ki sitwayen ki ganny 18 an apre ki dat eleksyon in anonse ziska zour eleksyon li menm, i a kapab anrezistre e vote, e osi fer li pli fasil an zeneral pour sitwayen kapab anrezistre. En rekomandasyon enportan ki a sa pwen nou santi i pou donn plis dimoun akse a nou servis. Parey pour le moman konman i ete la, si ou anvi anrezistre, ou bezwen vin kot nou center rezistrasyon pour vin anrezistre. La nou pe met en propozisyon pour nou fer en online platform kot ou kapab submit ou aplikasyon online, me selman i enportan pour mansyonnen letan nou fer li koumsa la, i pa kalifye ou pour ganny anrezistre otomatikman pour antre lo rezis. I pou annan son lot prosedir. E sa prosedir i apel en prosedir verifikasyon. Kot la apre nou bann zofisye pou bezwen vin kot ou, fer parey nou lalwa i demande. Mentnan vin kot ou, fer le neseser pour fer sir pour dir ou sa dimoun ki ou'n anrezistre avan ki nou met ou lo rezis. Komisyon Elektoral i pou osi kontinyen sa prosesis konsiltasyon avek lezot partner. Nou pe al zwenn avek bann NGOs osi, nou pe al fer bann meeting rezyonal avek piblik. E letan nou fini fer tou sa la, nou compile tou sa la, e pandan sa lot meeting osi ki nou pou fer avek parti politik, e apre Lakomisyon pou pran tou sa la an konsiderasyon avan ki fer prosedir pour li submit sa dokiman final avek Lofis Attorney Zeneral. En group zanfan lekol in fer resorti bann mesaz pour lit kont drog e aktivite a lokazyon Lazournen Enternasyonal kont labi ek trafik drog ilegal. Sa aktivite ti fer bomaten lo laveni Bois de Rose avek bi ganny latansyon manm piblik ki ti pe pase. Serten zanfan ti'n alinyen lo laveni Bois de Rose dan en aktivite sansibilizasyon kont labi e trafik drog ilegal. Sa bann zanfan ti pe osi ekri zot bann mesaz lo sifon. Sa bann zanfan i sorti lekol primer e segonder Plaisance e Mont Fleuri, lekol segonder English River e osi lekol bann zanfan sourd. Ti osi annan prezans travayer MCB ki pe travay an kolaborasyon avek CARE pour fer plis progranm sansibilizasyon. Bann dimoun sourd i fasil ganny antrennen akoz mank lenformasyon, me sa i depan bokou lo lafanmir pour ansennyen, pour ki en dimoun sourd i grandi for. E lefet ki napa lenformasyon atraver siny, zot fasil ganny antrennen dan drog, par egzanp. Me i enportan ki annan sa lenformasyon, sa lenstriksyon avan. Manmay lekol, nou pa fim drog. Manmay lekol, nou pa fim drog. Nou le fer sport, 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 nou pa fim drog. Kot zot sorti? Mont Fleuri. Zot fer ek drog? Lo lapar Plaisance Segonder, nou deside pour vini, pour vin donn sa sipor lo kote drog ek lalkol, ki pour dir drog pa bon pour nou lasante e ki nou bezwen elimin drog dan pei. Management lekol pe fer en bon pe pour anpes sa bann keksoz parey antre dan lekol. E pour lemoman, i napa bokou parey avan, bann keksoz drog, vape ki pe antre dan lekol. Tenm pour Lazournen Enternasyonal kont labi e trafik drog ilegal i levidans i kler, envestir dan prevansyon. Pandan sa aktivite, ti annan bann paviyon tou kouler ki ti pe demontre langazman tou dimoun, an partikilye lazenes. Chairman lasosyasyon CARE, Robert Aweng, i dir ki zot in fer bokou lo prevansyon, me i reste ankor bokou pour fer. Levidans i la. Nou'n fer bokou zefor dan kontrol nou bann borders, ankor reste en gro defi. Nou'n fer bokou zefor dan tretman medikal bann dimoun ki pe soufer avek drog. Nou'n fer osi bokou zefor dan prevansyon pour anpes nou zanfan tonbe. E nou CARE, vi ki nou en lorganizasyon ki angaze plennman, full time, dan travay prevansyon. Donk, i vreman enportan ki ozordi nou rasanble senbolikman, nou anmenn nou bann zanfan lekol, nou anmenn nou bann zenn, pour zot demontre zot langazman kontinyel anver en keksoz ki menas zot lavi ozordi, e an fezan sela, i menas zot lavenir, e menas lavenir pei. Msye Aweng i dir ki bezwen annan plis kolaborasyon ant bann diferan partner pour kapab kontrol drog. Sitiasyon i telman konplike ki i pa responsabilite en sel lorganizasyon, oubyen en sel gouvernman, oubyen en sel minister, oubyen en sel lazans. I en sitiasyon ki tous lakolektivite, savedir dan nou ka, i tous nou pei antye. Swe lasosyasyon CARE i ki tou dimoun i bezwen travay ansanm pour ki bann zenerasyon a lavenir i ganny menase mwens avek fleo drog. Konsey Nasyonal Lazenes ansanm avek de group zenn, sa se Groupman Enternasyonal Zenn ki promouvwar lape dan lemonn e group zenn ki reprezant Sesel kot Nasyon Ini, in lans en konpetisyon konpozisyon kont drog. En konpetisyon ki ouver pour bann zenn aze 10 a 25 an, e sa konpetisyon i osi koensid avek Lazournen Enternasyonal kont labi e trafik drog ilegal ki ozordi le 26 Zen. Bann partisipan i annan ziska le 30 Out pour soumet zot konpozisyon. Nou pou vin lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. A lokazyon Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog e Trafik Ilegal ozordi, Komisyoner Lapolis Ted Barbe in dir dan son mesaz ki dimoun i bezwen reflesir lo defi ki drog i reprezante, pa zis lo nivo mondyal, me osi dan Sesel. In dir ki lenpak labi ek trafik drog i en realite ki tous tou kwen sosyete, depi bann endividi ki pe lager avek ladiksyon ziska bann fanmir e kominote ki pe sibir konsekans krim organize. Tenm pour mark sa lazournen sa lannen i Levidans i kler, envestir dan prevansyon. En tenm ki Komisyoner Barbe i dir ki i en lavwa for pour sosyete Seselwa pour ini zefor pour anpes labi ek trafik drog. In terminen an dizan ki sa i en lenvitasyon pour envestir dan lavenir nou nasyon, pour adopte bann polisi e pratik ki ganny enfliyanse par lasyans e resers e ki drwa imen i touzour ganny respekte. Lot mesaz dan kad Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog e Trafik Ilegal i sorti kot dirizan parti United Seychelles, US, Patrick Herminie, ki'n donn langazman son parti pour komet zot lekor pour anmenn en lalit asarnen kont drog pour redwir demann e redwir trafik. Dan son mesaz pour sa lannen, Dokter Herminie in dir ki tenm sa lannen i enn tre apropriye akoz i anliny avek krwayans fondamantal parti ki labi sibstans i en problenm lasante piblik e i difisil pour trete. In kontinyen an dizan ki lesel fason pour enkilke en kiltir kont labi drog se pour montre nou zanfan a en tre zenn az danze drog ilegal. Dokter Herminie in termin son mesaz an dizan ki drog i en menas pour legzistans nou nasyon e bokou bann zenn onm pa pe senpleman kapab vin prodiktif. E aprezan mon revin lo sa size ki mon'n anonse pli boner konsernan sa konpetisyon konpozisyon kont drog, en konpetisyon parey mon'n dir ti anonse, in pe organize par SNYC avek de groupman zenn enternasyonal me ki baze Sesel, e sa konpetisyon pe ouver pour bann zenn aze ant 10 a 25 an. Annou swiv reportaz. Sesel, malgre son labote, i fer fas avek bokou defi, e enn parmi sitiasyon drog dan pei ki pe vin deplizanpli alarman. Dapre Nasyon Ini, Sesel i parmi bann pti leta zil ki pe ganny ravaze par sa fleo. Dan zefor pour kontinyen sansibiliz dimoun lo sa problenm, Konsey Nasyonal pour Lazenes, ansanm avek Groupman Enternasyonal Zenn ki promouvwar lape dan lemonn e group zenn ki reprezant Sesel kot Nasyon Ini, in lans en konkour konpozisyon pour bann zenn 10 a 25 an kont drog. En konpetisyon ese ki bann zenn ava ganny sans eksprim zot lekor lo en platform, lo bann problenm, solisyon e lenpak ki annan lo zot lavi. Lokalman osi tou nou annan bann partner parey SNYC, DSAPTR, nou annan Ministry of Health as well ki'n partner, in kolabor avek nou pour nou fer sa konpetisyon en realite e fer sir ki tou zenn ava kapab ganny en sans pour partisip dan sa konpetisyon. Angélique in osi fer resorti ki drog in vin en gro menas kot zenn i ganny problenm dan travay akoz zot prodiktivite i ba. I en realite ki partou kot ou kapab pase, ou pou war en pti landrwa kot drog pe ganny servi, oubyen lalkol pe ganny konsonmen. So, i en keksoz ki pe afekte kantite nou zenn. Nou pe war dan lafors travay osi tou, napa kantite zenn ki pe ganny dan lanplwa akoz zot in vin ganny stigmatize. Si zot lo metadonn, zot pa kapab ganny louvraz akoz zot lo sa progranm, zot pli prone to getting involved in illegal activities. So, i en realite ki vreman enportan pour nou anmenn en pe lalimyer. I vreman enportan ki sa problenm drog i ganny eklere isi nasyonalman osi. E hopefully, government ava kapab pran en pe plis aksyon lo sa from whatever result we get from the competition. Manmzel Juliette in dir zot pou kontinyen fer lezot konpetisyon pour sansibiliz dimoun lo danze labi drog dan Sesel. Lasanble Nasyonal in aprouv en lalwa ki fer provizyon pour kreasyon en sel board ki ava evalye kapasite fonksyonnman dimoun ki fer laplikasyon pour benefis lo baz envalidite. E sa i enkli laplikasyon pour lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal osi byen ki Fon Pansyon. E ta kreasyon sa nouvo board, mezir pe ganny pran pour fer sir ki sa lalwa sekirite sosyal ek lalwa Fon Pansyon i anliny avek sa lalwa ki'n fek ganny adopte. Dan sitiasyon aktyel, i annan de board medikal diferan ki fer plizoumwen menm kalite evalyasyon. Enn sa bann board i fonksyonn anba lalwa sekirite sosyal e lot fonksyonn anba lalwa Fon Pansyon Sesel. A diferan moman, i posib ki sa de board pe get sitiasyon menm dimoun. Souvan, i mank koerans dan lafason ki zot fer zot evalyasyon e zot bann determinasyon oubyen bann desizyon, e sa mank koerans i kapab anmenn konfizyon e lezot lenplikasyon advers lo bann benefisyer potansyel. Lentansyon sa proze lalwa alor se pour anmenn liniformite dan sa bann evalyasyon medikal e sosyal, adres sa mank koerans e rann nou bann sitwayen vilnerab ensi ki zot fanmir en meyer servis. Oparavan, ti annan de board ki ti pe fer, pour ensi dir, menm louvraz. E ler en dimoun ki ti bezwen bann benefis ki pansyon i donnen, oubyen bann benefis ki anba approved programs of ASP, i ti bezwen al dan de diferan board e apply pour swa pansyon, swa pour en progranm anba ASP. Me ozordi, sa letan ki pran pour fer, pour vwar dan de board, i pou al zis dan en board e sa letan pou bokou redwir pour li ganny sa evalyasyon ki i bezwen. Mon konsern, mwan, i vin avek, i annan keksoz ki nou pa pe war, ki pa kapab ganny mete osi dan sa Bill, akoz i bezwen vin atraver swa polisi, swa bann side regulation parey nou dir. I annan keksoz ki bezwen ed nou konman manm Parlman pour nou kapab fer en desizyon si nou pou vot an faver sa Bill, si nou pa pou siporte, ouswa si nou pou abstain. Mwan mon dir sa akoz mon pe war serten eleman, malgre serten manm lot kote latab in koze, i dir i bon direksyon, i bon kot nou pe ale. Me nou bezwen kosyon akoz letan pou annan bann desizyon ki pou ganny pran, ki pa al an faver sa endividi ki pe bezwen sa lasistans, i pou retourn back kot nou menm nou, lo nivo distrik, konman bann manm Parlman, ouswa kot ladministrasyon distrik. Fon pansyon i en fon kontribiter. Si gouvernman, atraver larzan taxpayers from consolidated fund, i santi ki pou dir i bezwen byen diriz sa larzan ki taxpayers i donnen, e i santi ki li i bezwen met serten mezir, serten regilasyon anver ki mannyer sa larzan i ganny partaze avek bann dimoun ki mwen fortinen, vilnerab, fair enough, zot ki o pouvwar, zot ki rule border, zot santi zot anvi fer sa, fair enough. Be mon pa ganny en konpran, e mon ti fer sorti sa pwen dan Bills Committee, mon pa ganny en konpran ki mannyer ou ava enpoz sa lo en fon pansyon, ki en fon pansyon kontribiter, dayer nou, nou kontribye, nou tou la anndan, e ou pou dir ki mannyer sa fon pansyon i pou assess incapacity, mon krwar i apele, avek disability anba zot lalwa. Mon vwar ki Sesel pe met li a nivo enternasyonal pour ki enn, parey mon'n dir, nou sorti dan sa model medikal antyerman e nou bouz lo sa model sosyal melanze avek medikal. E la mon vwar ki lo zot board, i non selman annan bann eksper medikal, me osi annan reprezantan lanplwa, reprezantan sosyal e lezot stakeholders, ki fer ki ler en dimoun ki pe viv avek en dezabilite i ganny evalye, i ava annan en sistenm, i ganny evalye an antye dan tou son diferan sekter e non pa zis medikal. Tar ozordi, Lasanble in aprouv en mosyon manm elekte pour distrik Anse Etoile, Georges Romain, en mosyon ki ankouraz bann zenn dan lendistri tourizm pour delivre en pli bon standar servis. E i osi pe demann lendistri pour rekonpans bann zenn dan en fason pli apropriye. E an menm tan, Lasanble pa'n aprouv en mosyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, en mosyon ki pe demann kreasyon en komite dan Lasanble pour regard dan sa devlopman ki pe fer lo Assomption e Cosmoledo pour asire ki sa ki pe ganny fer laba i dapre bann lalwa e prosedir ki an plas. Lanmwatye sa gro ros Lignol in fini kase, landrwa in stabilize e bann zabitan ki'n deplase i aprezan kapab retourn kot zot lakour. Se Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti pe reponn en kestyon lo sa size. Kestyon ki ti sorti kot manm elekte distrik Bel Ombre, Sandy Arissol. Eski Minis i kapab eksplik nou Lasanble ki zistans travay in arive avek demolisyon sa gro ros ki ti en danze pour semen Lignol? Parey nou konnen, sa problenm konsernan stabilite sa gro ros Lignol ti vin evidan apre bann gro lapli, bann dezas le 6 Desanm, ki ti annan bokou glisman teren e ros deboule, sirtou dan rezyon Nor Mahé. Sa ti preokip ou bokou, Onorab, e Onorab Hoareau osi, bann Onorab dan distrik Kote Nor. E nou ti bezwen pran en desizyon ase vit pour nou fer le demars neseser pour delek sa ros, stabiliz sa landrwa. Mon kontan pour dir ki louvraz ti konmanse milye Fevriye e an zeneral in progres ase byen, malgre serten defi ki nou'n rankontre. An se moman nou'n kas anviron 50% sa ros e apre analiz ki'n ganny fer avek bann eksper enternasyonal, enkli zeolog e bann teknisyen dan Minister, DRMD, etcetera, nou'n kapab konfirmen ki travay ki'n ganny fer in erezman stabiliz sa landrwa, stabiliz sa teren. Nou konnen ki sa in kre bokou lenkonvenyans pour sirtou bann zabitan ki reste la, ki servi sa semen, be letan travay in fer, nou bezwen annan en bon lantant, en bon korporasyon. Nou pe fer en pe bann travay apropriye otour sa ros pour zis asire ki lerozyon otour li pa degrad e afekte son stabilite. Sa i an prosesis pour le moman, SIA pe okip sa travay. Bann lotorite konsernen in satisfe par mon ti boner, travay, sa landrwa i an sekirite prezan, e nou pe fer demars pour bann rezidan kapab kontinyen ek zot lavi normal. E lo sa pwen mon pe esey fer resorti ki annan demars pour nou, e nou swete ki sa de fanmir ki nou ti bezwen deplase an Desanm apre dezas, i a kapab retourn se zot tre byento. Zisteman, mon ti a kontan demann ou de kestyon siplemanter. Mon premye kestyon se an relasyon avek ou Minister, avek Minister Minis Derjacques, an relasyon avek sirkilasyon bis SPTC. En keksoz ki dimoun i kontinyen konplent parski bis i met zot dan vale, dan larantre dan vale, me pa arive ziska kot bis i abitye vire. Si ou kapab dir ek nou si i annan en travay ki pe ganny fer, letan zot pe secure tou keksoz, pour ki zot kapab donn nou en dele letan, kan ki bis pou retourn son sirkilasyon normal ziska son pwen final, pour ki i a benefis bann zanfan lekol, nou bann dimoun aze e lezot zabitan. Mon dezyenm kestyon, mon ti a kontan demann ou, letan ou'n koz an relasyon avek kasman sa gro ros, i ti annan konpri de eleman. Ti annan sa eleman ki ou'n koz lo la kot bann dimoun in bezwen ganny deplase, si ou kapab dir ek nou kot zot ete, si zot byen, si ou Minister i angaze avek zot. Dezyenmman, i annan osi sa laspe, sa klinik ki ti ganny kree, zisteman letan sa gro ros ti pe ganny kase la, pour ki si zanmen i ariv en keksoz, bann dimoun i kapab al laba. Eski ki'n arive? Eski an korperasyon, zot an kontak ek sa fanmir, Msye ek Madanm Tirant, an vi ki zot ti donn zot landrwa ouvertman pour en peryod letan, be sa letan in exceed son letan? Kote SPTC pour zot retourn lo sa semen pour zot fer zot larout normal, zot ti annan en pti pe konsern ki zot ti'n met devan. Mon krwar prensipalman i annan en pti pe netwayaz ki ti reste pour fer ki nou pe ekspekte pour fini sa semenn. E osi ti annan sa crash barrier ki ti ganny andomaze. SLTA pour le moman i dan prosedir pour zot aranz, fer le neseser pour aranz sa crash barrier. Nou pe ekspekte dan sa de trwa semenn ki pe vini la pour fini, tou keksoz pour fini an ord. And then nou ava fer sa kominikasyon avek SPTC pour zot kapab retournen. Pour reponn dezyenm kestyon siplemanter Onorab, wi, mon Minister i angaze ek sa de zabitan, de propriyete later ki nou ti bezwen deplase. Nou annan serten travay nou pe fer avek zot, i annan pe esey demann serten konsiderasyon, me nou ti deplas zot pour stabiliz zot, pour fer sir landrwa i stabilize pour zot retournen. Me la zot pe profite pe demann serten keksoz. Me ou konnen mannyer keksoz i ale, nou pe vwar, me selman lenportans se landrwa i stab e zot kapab retournen. Wi, nou angaze avek zot. Kot i konsern Msye, Madanm Tirant, mon a profite avek ou permisyon, Msye Speaker, pour remersye sa fanmir ki enn par plizyer osi zot fanmir, zot manm popilasyon ki'n ede dan bann letan difisil. E sa nou'n pran li ankor, nou'n apresye enormeman. E nou pe fer en konversasyon avek zot, petet an progre, e pour nou vwar lavenir lo sa size ki ou'n fer resorti. Me an tou, mon vreman kontan, mon anvi osi petet profite si i annan keksoz tre nouvo ki nou fer fas avek, sa landrwa ti danzere, sa ros ti vreman danzere pour zwe avek, pour vin fer serten travay, sa kontrakter osi, in annan en bon linite, en bon lantant travay. E mon dir mersi Senyer ki nanryen pa'n arive, personn pa'n ganny aksidan dan sa travay. Lakor ekstradisyon ant Lafrans ek Sesel ti size rankont ant Chairman Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal, Waven William, ek reprezantan Biro Attorney Zeneral ek Departman Zafer Etranzer. Ti osi annan lezot o zofisye prezan pour sa rankont, e bann tel rankont i form parti manda sa Komite Lasanble Nasyonal pour pas an revi lo bann lagreman avan laprouvasyon e ratifikasyon par Lasanble. Pli gran parti rankont ti konsern lobzektif e lentansyon sa lakor ekstradisyon ant Lafrans ek Sesel, ki lenplikasyon ki kapab annan. E Komite Lasanble in met devan konsern lo lenplikasyon ki en tel lakor i kapab annan, an partikilye an se ki konsern bann dimoun ki annan doub nasyonalite. Me bann partisipan ti aprann ki annan provizyon ki'n ganny fer pour dimoun ki tonm anba sa tel kategori, e pour fini, komite ti donn son sipor pour sa lagreman. PUC in refer en pon pour bann zabitan La Digue ki son leta pa ti tro bon, e sa pon i konekte sa de semen ki sorti La Passe pour al Grand Anse. E sa enn ki pas akote lotel Château Saint Cloud, e sa enn ki pas par L'Union Estate. I en proze ki'n kout 1.4 milyon roupi. Kamyon servis dife ek sovtaz ti premye pour travers sa nouvo semen, avan ki i ti les lezot transpor ki sa semen pour osi benefisye zot. Bann zofisye ti debarke, retir akor e konmans pous delo lo sa nouvo pon ki aprezan i pli larz e pli enportan, pli solid. Sa pon i konekte sa de semen ki sorti La Passe pour al Grand Anse, sa enn ki pas akote Château Saint Cloud ek sa enn ki pas par L'Union. Lazans Transpor lo Later, SLTA, ti deza annan en plan pour refer sa pon, me i pa ti ankor pare. PUC in deside pour pran sarz. Ti'n fini konmans anvair, e osi tou nou ti annan nou en proze, nou annan nou proze sewage ki pe ongoing lo La Digue, e pour ed nou kapab pas en pe nou bann tiyo pour koneksyon. So, basically, nou dir why not, vi ki nou bezwen bouze ek nou proze, and design ti deza la, SLTA ti'n deza pare ek design, me zot pa ti ankor dan zot plan pour materyaliz li. So, nou profit lokazyon pour nou kapab donn en pe dan lakominote, e sa i enn parmi plizyer zes ki nou'n kapab fer pour zabitan La Digue. SLTA, ler in design, nou agrandi li en pti gin pour kapab donn plis labataz transpor pour kapab, pa zis fire brigade, me lezot transpor ki annan lo La Digue ki kapab pase san okenn lobstak. Pour sa 2 mwan edmi ki'n pase, bann zabitan La Digue ti bezwen servi en pti semen akote pour lipye ek bisiklet. PUC i dir in depans 1.4 milyon roupi pour kas ros, fer sa larivyer pli fon, retir rasin dibwa e fer en nouvo pon. E Ascent Project ki ti annan kontra pour fer sa proze. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.